Pojojen oldike, olympiadze men, eisten ton elenon panegrin, hotan da Olympia, panion oikoten excelidos, esto hieron pareko emauton kai legon ta hoantis buletai hon an moi eisepidexin paresco asmenon kai apocrinomenon tobulomeno hoantis erota, nundet en Socratus erotas in fugon. Makarion gero hipia, atos pepontas eikastes olympiados, hutos elpis hod, perites psyches eis Sophian, aficne eisto hieros. Eikotos, Socrates, ego tuto peponta. Ex hugar ermag Olympias in agonidzes tai, uden hippopote creiton eis uden emautu en Egypto. Galon gelegeis o hipia, kai telaion polein, tes Sophias anatema, ten doxane inaiten sen, kai tois gonusitois sois. Attarti de. Legeis remin peritu Achilleos te caitu Odysseos, poteron ameino kai catati, feseinai. Allego soio, Socrates, et elo etis a festeron et ote dieltein, allego kai perituton kai alon. Femigar, Homeron pepoiekenae, Ariston menandra, Achillea, ton eis Trojana Phicomenon, Sophotaton de Nestora, Polytropotaton de Odyssea. Babai, o hipia. Arantimon carisaiotoion de memu catagelan, ean mogis mantano legomena, kai porcis aneroto. Alamoi, peiro prausti kai eucolos apocrines. Iskron garaneie, Socrates, alusmen auta tauta paido, kai axiodia tauta cremata lambanein, autos de hyposu, rotomenos me sugnomen te coimi kai pros apocrinomen. Panicalos legeis, ego gartoi, enicamen Ariston ton Achillea, edo consumantanein hoti legeis, kai enica ton Nestora Sophotaton. E peidede, ton Odyssea, Eipes hoti pepoiekos opoietes Polytropotaton, tuto dos que prosita lete restai, pantapasinuc hoidot hilegeis. Ho Achilles u Polytropos, to Homero pepoietai? Hecistageo, Socrates, alla plustatos, cae letestatos. Epei cae enlitais, enica pros allelus foiei autus dialegomenus, legei autocho Achillus proston Odyssea, Diogenes Laertiade, Olyme canodus cremende ton mython apelegeos apoeipei, hosper de craneote, cae ostelestai oio, ectras garmoi.
keinos homos aida opulesin, hosce teronmen ceuteni fresin, allo de eipe. Nynede, o Hippia, kindylio mantanein holegeis. Dan polytropon, pseude legeis, hosce fainetai. Malista, o Socrates. To iuton garpe poiecen ton Odyssea Homeros polacou, cae en Iliadi, cae en Odysseia. Edo che iara hoseoicen Homero heteros meneinae aneraletes, heteros te pseudes. Aluco otos. Pos garume lei, o Socrates. Ecae, soido che auto, o Hippia? Tanton malista, cae gaeran non eime. Tonumeron toinuniasam. Epeide cae adunaton epanerestai typote non tauta epoiesenta epe. Sudepeide faine anadecomenos tenaitian. Cae soi syndocei tauta aperfes Homeron legein. Apocrinai coine upor Homeru te cae sautu. Estai tauta, al erota embraciu hotibulei. Tus pseudeis. Legein, hoion adunatus typoiein, hospertus canantas. E dunatus typoiein. Dunatus egoge, cae malas fodrala tepola, cae ex apatan anthropus. Polytropoideis cae apateones, hypoelitiotetos cae afrosynes, e hypopanurgias, cae phroneseos tines. Panurgias, panton malista, cae phroneseos. Phronimoideontes, uc epistantai hotipoiusin, e epistantai. Cae malas fodra epistantai, dietota cae curgusin. Epistaminoide tauta a epistantai, pateron amateis heisin, e sophoi. Sophoi nenun, autage tauta, ex apatan. Adunatus ara, pseudes taianer, cae amates, ucaneie pseudes. E cae hutos. Legede moi, o Hippia, usu mentoi empeiros ei logismon cae logisticas. Panton malista, o Socrates. Ucun, eicaitis se erauto, dat triceptacossia opusos estinaritmos. Ei buloio, panton takista cae malista aneipois talete peritutu. Panugi. Ara hoti dunatotatos tei cae sophotatos catatauta. Nae. Tamen de alete suan dunatotata, eipois perituton, egar. Oimae, egoge. Tide tapsade periton auton tuton, poteron su an malista pseudoio, cae ai catatauta pseudelegois perituton, bulomenos, pseudestai cae medepote alete apocrinista. Nae, hutos e cae hossu leges. Ucun ho autos pseude cae alete legein perilogismon dunatotatos, hutus destin hoagatos peritauto. O logisticos. Nae. Ucun cae geometrias empeiros ei. Egoge. Tiun, ucae en geometria hutos ecei, ho autos dunatotatos pseudestai cae alete legein periton diagrammaton, ho geometricos. Nae. Cae ei per tisalos pseudes peri diagrammata, hutus anee, ho agatos. Hutus gar dunatos, ho decacos, adunatos en pseudestai. Esti tauta. Cae en astronomia, ara ei per tis cae alos, Conos e cae. cae aras pseudes, ho agatos astronomos pseudestai. O dunatos pseudestai, ugarroge adunatos, amates gar. Amates gar. Faine tai hutos. Itide, o Hippia. Anedenutos episcepsai, catapasunton epistemon, ei puestin alos recon e hutos. Pantos de pleistas tecnas,
pantos sophotatos anthropo. Eipemoi, pueres, ecton homologemenon, poetikaisoi, hopuestin homen aletes, hodepseudes, coriskai huc Ukeko, Socrates, nunge hutos. Udege exeis, hosego oimai. Dego, aletelego. Nemesai, hemin symbaina in ectulogu, Hippia. Upanutien no, Socrates, holegeis. Hoista hoti, ton meneclea festa, aleteinai. Tonde Odyssea pseude, kai polytropon. Nai. Nun aistane, oti anapefantai hotos pseudes te kai aletes. Hostiei pseudes, Odysseusen, kai aletes gignetai, kai aletes Achilleus, kai pseudes, kai udiaforoi alelon ohiendres, udenaintioi, al homoioi. Socrates. Ai, sutinato iutus pleceis logus, kai apolambanon hoanedus restaton tu logu, tutu eke catas micron nefaptomenos, kai uc holo agonizet pragmati per hotu anologos Epei cainin. Eambule, epipollon tecmerion soi apodeixo, Homeron pepoiekenai Achillea, Ameino Odysseos, kai pseude ton dedoleron, te kai polapsodomenon, kai kairo Achilleos. Kai gar Homer. Hippia, ego to iucam fisbeto, meucis einae sophoteron eme. Ala iota, epaidantis legeti, prosecei tom nun, alos te cage peidan moidoce, sophos einae, olegon, kai epitumon matei, hotilegeit apyntanomai, kai epanascopo, kai symbibazzota legomena, inamato. Epei kai nun, ene neoca, sulegontos hotientois epeisin, hoi suarti eleges. Endeic numenos ton Achillea ton Odyssea legein, hos aladzonta onta, apa atopon moidoce einae, sualet elegeis, hoti omen Odysseus, odamu faenetai, Zeus amenos, polytropos ode Achilleus, polytropos dis faenetai, cataton son logon. Pseudetai, gun. Proteron tuton prosto Agamemnona, loidorumenos, eipen, udeso io. Entaratimos eon, aphenos kai Pluton affuxein. Tauta eipon, tote menen antiontes tratias apaces, tote de prostus autu et aerus, udamu faenetai, hute pascua samenos, hut epiceres catelceintas naos, osa poplus humenos hoicade. Ala panugenaios, olingoron tutale telegei. Ugar caloscopeis, Socrates. Hamengar ho Achillus pseudetai, uc exepibules faenetai pseudomenos, al acon, diaten symphorantem tu stratopeduanan gasteis kai catamenai kai boetesai. Hade Odysseus, heconte kai exepibules. Exapatas me, o filate Hippia, kai autos ton Odyssea mime. Udamos, Socrates, legais de ti, kai prosti. Hoti, uc exepibules feston Achillea pseudestai, hosen huto goes kai epibulos proste alla zoneia, hospe poiecen Homeros, hoste kai tu Odysseos to suton faenetai, fronein pleon prostoradios, plantanein auton alla zonomen, hoste enantian auto, etolma enantia legein, kai elantanenton Odyssea. Poia de tauta legeis, Socrates. Ucoista hoti legon usteron, eos proston Odyssea efe, amate eoi apoplösestai proston aianta, uc aufessin apoplösestai, alla lege. Ucune moige docei, Socrates, alla kai auta tauta hyponoias anapeisteis, alla eipen proston aianta e proston Odyssea. Hode Odysseus, hate alete legei, epibulosas ai legei, kai hosa pseudetai, hosotos. Ameinon arestin, hose oiken, ho Odysseus.
Achilleos. Hekista gedepu, o Sokrates. Tide, uc harti ephanesan, ho hecontes pseudomenoi Beltius, eoi hacontes? Kai pos an, o Sokrates, hoi hecontes adicuntes, kai hecontes epibulosantes, kai cacargas amenoi, Beltius an eienton aconton, hoi spoledo che sugnome einai, ei meidos tis adicese, epsesetai e cacontia lopoiese. Oi nomoi depu poli calipoteroi eisin, tois hecusin, cacargazomenois epsodomenois, et tois acusin. Emoi gar fainetai, o Hippia, pantunantione, o sylegeis, oi blaptontes, tus anthropus, cae adicuntes, cae pseudomenoi, cae exapatontes, cae amartontes, e contes alamea contes, Beltius einae, hoia contes. Eniotementoi, cae tunantion docei moi, tutun cae planomai peritauta, delon hotidia tome eidenae. Caemens fodragi pitumo, o Hippia. Jascipsastaitan delegomenon, poteroi poteameinus hoi hecontese, hoi acontes, amartanontes. Alapocrinae, caleis tinadromea agaton? Egoge. Cae cacon? Nai. Ucun agatos men hoeteon cacoste, o cacos. Nai. Ucun obradeus teon cacostei, hodetaceus, Nai. Andromo menara, cae to tein tacos menagata, bradutes de cacon. Aratimelei. Poteros unamein andromus, hoecon bradeos teone acon. Hohekon. Andromo menara, poneroteros hoacon, cacaergatsomenos, e hoacon. Andromoge. Tiden pale. Poteros palaistes amenon, horecon piton e hoacon. Hohekon, osioigen. Cagen paleara, hoecon taponera ca iaiscra ergatsomenos Beltion palaistes, e hoacon. Eoiken kaita katateniscun hutoseke. Tidefones perilegeis, poteran feseinai Beltio, ten hecusios apadusan, et ten acusios. Anhegusios. Dexaiodan poteron tagata cectestai, et acaca. Tagata. Poteron unan dexaio podas cectestai, hecusios colaionontas, e acusios. Hegusios. Poterus un ambuloio oftalmus cectestai, cae poteros syneinai. Hos recon antis amblyotoi, cae paroroe, e hoisacon. Hoishekon. Ucun panta, hoion cae ota, cae chrinas, cae stoma, cae passas tas aistenes, eis logos syneci. Tas menacontos, caca ergatsomenas actetus einai. Hos poneras husas, tas decusios ctetas, hos agatas husas. Moigedokei. Tide organon poteron Beltion, e koinonia. Hoion pedalion, hoacon cacostis Kybernesei Beltion, e hoecon. Hohekon. Ucae toxon osaotos, cae lyra, cae auloi, cae talla sympanta. Ale telegris. Tide, psyken cectestai hipu. E recontis cacos ipösei, ameinon e acon. Hekon. Ameinon arestin. Nai. Ucun cae kynos cae tonalon son panton. Nai.
Tide de, antropu psyche ectestai toxotku ameinon estin. Getis recusios amartanein tu scopu, e getis acusios. Getis recusios. Ucun kai aote ameinon es toxicen estin. Toxicege. Tide recitaristico terra, kai aulitico terra, kai talapantata ca catastecnas, tecaitas epistemas. Uci ameinon recusata ca ergatzetai, kai ta aiscra, kai examartanei, deponero terra acusa. Fainetai. Alamen putasge, tondulon psychas cectestai, deixametan malon tas recusios, etas acusios samartanunsas, tecaica curgusas. Nai. Tide, ten hemeteran auton, bubuloi metan hos peltisten ectestai, Nai. caito menke, adikei, cacapoie nestin, tode me adikein, cala. Nai. Ucun, heduna totera kai ameinon psyche, hotan per adike. Hecusa adikesei, e deponera acusa. Fainetai. Ucun agatosaner, hoten agaten psyche nikon. Cacoste, hoten caken. Nai. Agatu menara, andros estin, heconta adikein. Cacude, aconta. Ei per agatos, agaten psyche nekei. Alamene keige. Hoara, hekona martanon, kaiaiskra, kaiadika pojoin, o hipia. Ei pertis estin hutos. Hucanalos e o agatos. Uke kopos sois incorreso, Socrates, tauta. Udegare goemoi, o hipia. Al anankaion utofainetai, nynge minectu logu. Opermentoi palai elegon. Ego, peritauta, hano kai kato planomaio. Ude pote, tauta moidotei. Kaime, menuden taumastoi planastai. Ude alon idioten. Eide kai umeis planeseste, oi sofoi. Tuto ede kai min veinon. Ei, mede parumas aficomenoi, pauso metates planes.
thank